Wokha district under te Bhandari sub division laga community health center te surgeon nathakia jani paise. Aro yate infrastructure khan bi thik nathaki kena dikhi paise. Medical officer logote Hornbill TV pra kotha kura homoi janise ki electricity kafi nathaka nimite machine khan bi cholabole diktar hoi jai. Ekta report etu opor te sabo. Hornbill TV te moikhan Nagaland laga various corner pora community health center, PHC, eneka besibhag hospital khan dikhai thaka nishina aji ahi kene pohonchise Bhandari sub division laga ekta community health center, kuntu Bhandari laga ekta purana community health center ase kobo. Aru yate moikhan infrastructure te moi camera person ke surrounding building tu dekhabole kobo. Eneka besibhag jaga te male ward, general OPD, eneka apuni khan signboard dekhibo. Aru infrastructure te kobole gole it's quite good in compare to other CHC. Aru bhitor te moikhan ahibo etia yate operation theater keneka ase, aru dusra, camera person ke moi move koribole kobo, dusra equipments khan bi ki condition te thaki ase, etu moikhan dikhi thaka nishina etu ekta operation theater ase CHC laga, kuntu ekta zone te moikhan khara ase likhi kene thaka tu. Etia equipments hisab te CHC te operation theater tu eneka moikhan dikhi ase. Building laga bhitor ki ase, camera laga screen te apuni khan dikhi ase, operation theater tu ki status te thakibo lage, keneka according to guidelines ase ne nai, etu apuni khan camera laga screen te dikhi ase. Aru eneka moi camera person ke move koribole kobo etu phale, jana hisab te etu operation theater ase, aru eneka oxygen cylinder khan bi rakhi ase eneka use karne, but etu oxygen cylinder tu properly kam koribole hoise kole yate ekta transformer laga basically need ase, kuntu electricity laga grievances te etu ahibo. Aru jana nishina yate operation theater ase hoile bi yate surgeon tu nai, jitu karne etia minor hobi major hobi yate eku operation koribole napara laga ekta status te ase. Yate basically ekjon surgeon need ase, kuntu etu community health center laga one of the basic point ase, moikhan kobo operation theater ase, but surgeon still etia tak yate khali thaki ase. Aru oxygen cylinder khan dekha nishina, oxygen cylinder laga plant te proper sufficient electricity noponcha pora etu ekta dukh thaka laga kotha jani pai ase. To female ward khan bi ase, eneka sisters khan laga bi moikhan dikhi ase, hygiene tu maintain ase, besibhag jaga te hygiene tu moikhan bi dikhi pai ase. Etu female ward ase, eneka bed set, bed khan rakhi kene ase. Hoile bi building tu kobo koise kole aste aste purana hoi ase, ceiling khan bi apuni khan dikhile janibo, renovation kora laga time pahunchi ase. Aru etia Hornbill TV logote connect hobo medical officer kun Bhandari Community Health Center laga ase. To ma'am, yate moikhan ahi kene pahuncha pisote building tu dikhi ase, kunba kunba jaga te etia bi bishi kam ase, aru yate all over aru ki apuni grievances ase? Okay. First of all, ami grievances nokwa agede, I would like to say that the government of Nagaland Health and Family Welfare, tahan bi bishi try kuri kena facility tu improve tu hoi ase. Even infrastructure improve tu hoi ase, facility tu dia ase, but still one or two grievances I want to put up. First to infrastructure. Ami khan la etia CHC building tu primary health center, puila tu primary health center thakishe, and it was upgraded to community health center in the early 2000s. So even after upgradation, where ami khan still primary health center na building te function kuri ase, building tu purana hoishe, in spite of many renovation and repair works, any building tu purana ase, etu karne first grievance tu infrastructure improve kuribole. And second tu ami khan staff quarter, many staffs quarter nai, rent te bhui ase. And kunba ekjun duijun staff quarter thakia khan bi, it's almost collapsing, the staff quarters. So staff quarter improve kuribole bi etu ekta janai dia ase. And then coming to facilities, facility bi improve hua ase, hoile bi few points, especially the PSA oxygen plant, ami khan install kuri kena ase since the past 2 years, hoile bi iman fully functional hobo napare, electricity problem karne. So we need a transformer to make it fully functional, as well as we have a mobile X-ray machine. Hoile bi etu bi building nai to house a proper X-ray machine with radiation specification, building nai, and we don't have a technician also. So etu bi ekta grievance, if it can be started, because yate tu iman accident cases bi ahi thake, we really need X-ray machine as well as a ultrasound machine also. So we have put up all of these in the action plan, and we have put up to the higher ups also, and we are also hoping that this will be able to come into, yeah. And regarding our laboratory, ami khan bi, from the government side, we have received a new CBNAAT machine, and we have also procured a biochemical analyzer from the hospital side. So it has improved, but we still need to have a more sophisticated laboratory like a CBC machine, the complete blood count machine, as well as the electrolytes. So these are some of the few grievances. Aro manpower te tu, government has adequately deployed many medical officers, general duty medical officers adequate, as well as nursing staffs are all adequate. But one thing I want to mention is, according to the Indian Public Health System, IPHS standards, actually we are supposed to have specialists, that is a surgeon, obs and gynae, pediatrician and medicine specialist. So we are supposed to have that, but we are not having specialist doctors. So I'm also hopeful that if all these facilities are improved, that the government will also be able to deploy specialist doctors. So that's all from my side. Etia moi logote yate laga kun organization khan various ase, thaki ase. Chairman sir pura kobo, etu community health center te sir etia moikhan dekha nisina yate surgeon nai, aru proper transformer system nai yate, electricity te kobo jaise koile besibhag kam ase, aru PHC standard te etia choli ase, kena kobo? Yate Bhandari Town Sub Divisional senior, most senior in all Nagaland te hospital ekta, primary health center, oldest. Etia community health center. Yate border area ase, interior ase, backward area. Yate staff thik nathake, public tok bishi ase, patient thik nathake, room thik nathake, standard nohoi, dawa sawa thik napai. Etu government higher authority, public health service pra, etu family welfare director pra etu to bhal kuri sai kena examine kuri kena Bhandari sub division laga primary community health center to dawai hoile bi, infrastructure development hoile bi, ki hoile bi, sob manage kuribo lage koi kena yate Bhandari town hoho, LO hoho, Bhandari Student Union, civil society khan onurodh kuri ase, demand kuri ase. Etu nohole, etu to border ase, bemar bishi ase, ghotona bishi ase. Etu karne dawa sawa bishi lage, doctor khan bi bishi lage, service khan bishi lage. Etu karne Government of Nagaland to specially public health service khan, director khan etu government khan examine kuri kena yate facility ki ase sob thik thak kuri dibo lage, sai dibo lage kuri kena onurodh kuri ase. Aru koa nisina sir khan pora grievances bishi ase, to concern authority khan ke request kuri di ase, PHC standard te etia bi CHC choli ase, aru medical officer pora bi koa nisina besibhag saman to ahi kene ase, government pora dise hoile bi proper infrastructure nathaka pora yate daily dukh pai ase, aru sub division oldest ase, etu karne concern authority khan aji visit along with Hornbill TV visit kora time te etu khan grievances janibole parise, aru eneka further ki hobo etu, CHC te keneka keneka facilities Government of Nagaland laga concern authority pora dibo, etu further janibole paribo, aru etu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Bhandari Community Health Center, Wokha District.